Ҫулталӑк календарӗпе ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Ашшӗ-амӑшӗн вара ачисене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесси пирки шутламалла. Шупашкарти шкулсенче ҫак кунсенче аслисем пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекен тӗпренчӗкӗсене ку е вӑл вӗренӳ учреждени ҫумне ҫирӗплетме вӗренеҫҫӗ. Республикӑра электронлӑ майпа шкула ҫырӑнасси 5 ҫул каялла пуҫланнӑ. Ҫапла майпа ашшӗ-амӑшне ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе черетре тӑрас нушаран хӑтарнӑ. Кӑҫал раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа кашни кӑмӑл тӑвакан парта хушшине ларма хатӗрленекен ачине тест мелӗпе регистрацилеме пултарать. Наталья Филипповашӑн та 2020-мӗш ҫул пӗлтерӗшлӗ. Ҫавна май вӑхӑт ҫитсен нимӗнле кӑлтӑк та сиксе ан тухтӑр тесе кирлӗ документсене халех йӗркелеме хӑнӑхас тенӗ вӑл. Регистраципе Филипповсем 45-мӗш шкул ҫумӗнче шутланаҫҫӗ. Тест мелӗпе шкула ҫырӑнма та кунтах килнӗ. Ҫак тестовый режим пулни питӗ аван пек туятӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫре чухне ӗҫ хыҫҫӑн килте те пӗр ҫырӑнма пултаратпӑр ӗнтӗ. Пире питӗ меллӗ. Ун пек тестовый режим тунӑ. Системӑпа ӗҫлеме йывӑр мар тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен унта веҫех ҫырса панӑ, ӑнлантарса панӑ. Мышкӑпа кликать тусассӑн унта веҫ курӑнать, веҫ ӑнланма пулать. Вӑхӑчӗ ҫитсен пӑшӑрханмасӑрах регистраци тухма пултаратпӑр халӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ирхи 9 сехетре пӗрремӗш класа каякан ачасене электронлӑ майпа регистрацилеме май пулӗ. Малтанах ҫак ҫӑмӑллӑх Калинин районӗнче пурӑнакансемшӗн уҫӑлӗ. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен унпа хулипех усӑ курма пултарӗҫ. Яланхилех шкулсенче документ йышӑнассипе ятарлӑ операторсем ӗҫлӗҫ. Ҫакӑ интернет урлӑ ҫырӑнма май тупайманнисемшӗн меллӗ пулмалла. Кӑҫал шкулсене микрорайонсем ҫумне ҫирӗплетессинче ҫӗнӗлӗх нумай мар. Ҫитес ҫул пирӗн шкулта улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ахазов урамӗнче 7-мӗш, 9-мӗш тата 11-мӗш ҫуртсенче пурӑнакан ачасем ҫитес ҫул пирӗн 45-мӗш шкула ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Малтан вӗсем 54-мӗшӗнче вӗреннӗ. Энгельс урамӗнче 1-мӗшпе 3-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем вара малашне 4-мӗш гимназие ҫӳрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.